Urian itu hata amanami nanami dari biak joron nang di biak stabi ada raksuta mulai perpungata partang ata politikyon jumulu mahita martang yang bidi biak surat tabi martang yang nahom mahita pasat tepungata tu atau martang yang bebah hita. Amin. Tapuji mari bata mari tede nomor 20 sia Aisyah ada saat dari 2. Marhite-hite guar di bata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi porbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehova ay bana do mangenet patu sia jorgong saido pakon maahu jala siro hamdiahu ay pujung jala dangol duau hodo ale Jehova di halungut rohaku ale de bataku marhapo satu hodoau sayunak pa ilau haleluya martangiang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomu jolma doho de bata hupuji hami guarmi jala hudok kami mauliate tuho ala ni saluhut na binahenmi patu pahon hanguluan nami sai dongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikir hami toktong nati naonmu dohot hamamatem asa warsakok kami dosa nami jala asa tubuh di hami haprosyaw na sitong jala asa marroha holongok kami huhut madok mauliate tuho asa ulo hami mangutol ho rodi hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga di saluhut huria nau kinobusmu marhite-hite mudarmu nabediai olah nyon rodi saliling-liling na. Amen. Tatangion ma tepu epistel di tanah sedarion imana tersurat di Efesus 2
Mamuka may Isada 1:10, Efesus 2 Isada 1:10, Rak mahita majahasa. Hamu pe nunga mate hamu najulo hinorhon ni akka pangalausion dosa muna akanan ton lamon awang-awang hima to bangulan waing di bagasan akan siat hata rapon nasida do nang hita sa sudena na jolo mangulahon akka hisap-hisap idagikta na dina taturut lomo-lomo ni daging rodi sakap-sakap na jadi anak sirimasa dohita sian bakuhian doson akana asing Jalan rapor Kristus do di panguli bana hita akanaung mate di bagasan aka pangalausion nasian asini rohana do ubahen na malua hamu laos patudun na do di aka tikina na yang rodo pe surung ni hamoraon ni asini rohana na di bahabasaon nai maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Datung sian parulau ni asa unang adong na memuji diri. Asa marulaun di bagian kita ayak kaido pature ian debatan ima sahatna martua dua kana tumangion hatan debata jalan no piopsa amin. Asini roha madihamudohod dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
horas madihita hatani itu hata ujahan jamita di pertanyangata borginon tersurat ma di buku Opat Musa bidu 20 sada ayat 4 ro di ayat napasyahon tabukama bibelta tajahama marsikap soring songonoma hatana. Jadi borhat manasida siadolo hor manulus dalan dopak laut arung asa mangaliat pasiding luat nihala Edom gabe murhingma rohani bangsoi di tengah dalan. Dugi di tongos Jehovah ma tu tonga-tonga ni bangsoi aka ulok tulung api aka nama marguti bangsoi gabe marmatian masaitorop sian Israel. Dungi Roma hatani Jehovah bayam madiho sada ulo tulung api jala sakoto mai tuhau partonggol ya adong manang ise nahona pargut jala dibereng tusi ikon mangulu ibana. Jadi di sumaton si Musa masada ulok siat tobaga jala disakoto mai tuhau partonggol jala ia adong manang ise na dipargut ni uloki jala dibereng dopa ulok tobagai laos mangulu ma ibana ora nidong saha ni turpukta hamuna akadongan nani haholongan di bagasat Tuhata Yesus Kristus. Proses ni ngolu ni jolma tabereng nuaing di ngolu taon maragam-ragam do marmacam-macam alaina pasti saluhu nai masa ima laho menuju kekekalan maneng habadiaon ni debata. Di molo adong namar sahid, molo akana porsea memahami di paluase di palama saon asa lam tuhibulna do hita martangiang asa lam tapajono do dirita tu debata. Ia masa pe persahiton secara global misalnya COVID seplusia najolo panahit kolera tututa pahami doi laho menuju asabwa lam tujonok na jolmai tu debata tamahido sada refleksi di tonga-tonga ni ngolu taon asa lam taargahon nang asi-asini debata ditiki di perdalanan ni hasyanganod do pehita. Jadi mulai dokon sahalak akan apistar corona adalah bagian dari ciri-ciri akhir zaman. Bisa-bisa itu terjadi dan bisa-bisa itu mungkin. Supaya apa? Supaya orang yang ada di dunia ini semakin memperdekat dirinya kepada Tuhan. Asa menuju surga.
habadiauni dang pola diuhum behita mulu merdosa noaing ke marsahit tita di bain maneng gabe mate hita di bain alai diingot de batado asini rohana tu hita marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus ubahedang pola mulu merdosa hita tormate tor diuhum diigil jala dipangido peri hita ima pertobatan perubahan asalam tujono na tu debata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Jadi molo tung maul peta adopi noaing mari beta hita marnida tu Tuhan Yesus Kristus asa dipalua hita. Bangsa Israel pe termasuk dosongoni na dibagasat turpuk tahun. Di paborhat nasida siantano perbudakan Mesir kan gorang do pedinasida na marhapor siaon tu hasi pelebeguo jala gorang do pedinasida na makhapor siai dirina sendiri dang dope debata. Jadi sehingga gabe adong mana masa na diturpuk tahun manang napiga hali dibahed debata tunasida ima penghuman ala ni dosa nasida laho menuju tanah Kanaan tano nani jajihon ni debata ikon diuhir nasida hobar tulomoni roha di debata. Jadi orang-orang yang belum bulat memuji Allah marhapor siau tu debata ikon mati doi di tongah dalani. Ima buita bereng ditikisi Musa naik tu dulu Sinai majalo patik na 10 adong disi manang na 3.000 na mati ala ni na manob bagana-ganaan disukut si Musa isiduoluan muna gana-ganado manang na debata na paharor hamusian Mesir ro nasida adong na memilih gana-ganaan kaya mati nasida jadi diuhir dosa da bangsoi gebi sada bangso na badia na marapor siaw tu debata laos songorido na masa musi di turpuk tahun imana terjadi ulo tulung api tabereng ma dia napau patoni jadi borhak manasida siad dolok hor manulus dalam dopak laut arum asa mengaliat pasiding luat ni halak Edom. Jadi dipikir nasida ikut seluat ni halak Edom do nasida lewat mangasaho pikiranna mangasahon hagiyok di perdagingonna asa buah asa ujumonok HP disuruh debata tu si Musa ikon mangaliat nasida pasti dengan huta Edom jadi sehingga akan menjadi perjalanan semakin jauh buah mana pasidikon mulu lam bidang luak ni hala Edomi balam bidang mana sida pasidikoni adong ma namurhing omatong sifat sahalakan mulu adong sian anggota keluarga ta rotu jabu itur murhing tur markeru si bohina maneng jidak non tak kuwoto basa batak na pardopak na itur markeru burung mata nape songon najipit ena baho akan pasti mau alani dan sesuai tu bagasa rohana namasa jadi sehingga batu di mana maisiat bohina murhing halak bangsa Israel dang holam murhing disi mamereng perjalanan ini dang holan na murhing alai di papungu-pungu nasida do hata hidup mamungut naki di papungu-pungu hata baru dipasak ma tu si Musa dohok tu di bata
Jadi marhiti-hiti turpuk taon karakter nasida nasian huta Mesir maneng bangsa Mesir keluar di tanah maneng di gurun pasir murhing iko sesuatu dirina tong de batana songoni do molo bangsa Mesir bodo papida-pida de batana bodo diatur de batana. Jadi tiki di baina si Musa ikon 10 tulah sida ide utong de batana ima aka ahli aka penihiri kan disuruh baijo aik gabe mudar buyat tong imain aledang thaliling. Jadi lau songoni do ibuan bangsa Israelon tu tano perjalanan nasida dipaksa keberadaan di dirinai tu debata dan ngolo ibana dibentuk debata dan ngolo ibana diarahon debata bahkan dipaksa imana do pikiran na tu debata nang diatur debata. Adira mulut azahai di ayat 5 dungi mermungut-mungut ma bangsoi dopak debata dia melawan menyampaikan kata-kata kepada Allah dohot naposona si Musa dopak si Musa didok kosongon bangsa tungtuk yonom muna hami nakoksian Mesir asamate hami di halongunanon nindakan. Jadi pikir nasida molo di huton nasida debata mate nasida. Jadi haporsiaun nasida dang apalah hot dope tu debata dang gok dope tu debata haporsiaun nasida dirina dope mampu dong merdalan makelilingyon masa suruh ni debata au makelilingyon ang dudalan ni son haje molo akanong iya san Mesir Jerusalem jono do Mesir tu Jerusalem tu tanah Kanaan jono mulu mermobil lah mulu ni suku naka ala inang boru manurung ni son paling 2-3 hari ate dang kok sadari ate kok sadari alai ikon 40 tahun dah sida makelilingi kan sesuatu hal na bentuk debata na sida ditukagi songon panopa hudon molo hudon tano kan na julo ito pa kan songon na merbutul oti ilota ai bentuk muse asongon na dang denggan parpiakna ibo tarhom muse iba tua muse ito pa muse songon ima bangsa Israeli di bahed debata alai dangolo nasida dibentuk tidak mau dibentuk malah dia berontak mencari kemenangan sendiri mardebatahon dirina sendiri dia melawan Allah. Jadi yang dipaingok dihita saunari ama di masa ngolutta di hasyanganon sudido hita makirim harajau ni debata. Jadi ketika kita melawan Allah maka kita akan mati di dalam diri kita sendiri dan mati di bagasan Tuhan. Jadi dang sahak bebana tu inganan na nijajihon ni debata. Jadi paingot kita di ngulut tahun di masa Yesus memang ketika kita berdosa ketika kita melawan Allah dan termati kita. Holat tordita do namate daging tadaw molo bangsa Israel termati do. Toripa mati anong gabi gurang mahingutonon. Mungkin omara na di enet Tuhan Yesus kan dokon molo adong sasahalak na mengajar hon hasesaton berita palsu takut may mana bay matugoni danggur homay tu laut bay ma sidok dohina bay tu na borat siya ni mana asa mate na isongonimon debata itor dibain uhum asa unangarongan no manghutonon alai di jamat tasonari masa Kristus masih bisa ketika kita berdosa datang kepada Yesus merubah diri bertobat balgaro pe asine rohani debata. Jadi marhiti-hiti terupuk tahun unang masa song bangsa Israel mengandalhon pikiranna haporsionna tu dirina
gabi daw siya debata ahamana masa dungi di tongos Jehovah ma tutonga-tonga na sida aka ulok tulong abi iparguti mana sida arong manamate jadi alam ngamar matian di bering bah anak tahu biom abi naki pamikiron na sida molos di palua debata na sida mangulu ayo naking dayat limay molo huton hami ho mati do hami ina mati mahamian non ina abi ditiki holani paluas debata na sida tu dirina mati na sida akhirna arong perubahan beta tapangidom ha martangi ang hitam muse martangi ang simu satu debata asa dise sadosata jadi ada perubahan diri alai perubahan dirion joloi tiju joloi pukul sepata songoni do geleng tai jayapura joloi gotil ditiki hageleng onai baru pe mubah joloi pastap baru pe mubah alai nang masa benwangi alane ham so tungi takup pida itakup sirait kan halak batak muse so na masa na perpudiok kan adong nama noki geleng na halak batak kamu doi di media sosial soki geleng na sampai mati mengirihat jadi dipaingot di bagasan turupuk tahun dangikon sokihon jadi molo di agak te kampe danahi otik asa tumubana tampola buai unang marhiti-hiti rimas dendam alai marhiti-hiti wama asa mubah asa merdalan di dalan natigor jadi marhiti-hiti turpuk tahun di bahid debata do tu bangsa Israel songoni asa mubah na sida di pasta jalan nungai boto debata ise do naso bertobat be ise be naso mbau diri nai mati do togi dan mungkin berhak mengulu di tanah Kanaan molo dang porsia tu debata songoni do nang hita molo dang porsia hita tu Yesus Kristus detung boy hita mengulu di hangoluan nasa liling nai jadi dipaingot kita asa gonop kita marha porsiaon sopola alani sipanganon na pinaksa sopola alani maneng na harikotan ni haportibion di hita gabi dipaksa hita porsia daw alay memang naung yes ma porsia unang masong ang bangsa Israel ala juloy gotil baru porsia ala juloy pasta baru porsia duarong mara baru porsia gurang dosongoni ate dito nga ni ngoluta nabuy berkesaksian julo madabuy mana piya ito ngadalan pihak itu ngadalan itu guhalak itang yakon niubati baru pe mana berubah arong do nasongoni alay nang manyan molohita kanong marhapor siyaw tu Tuhan Yesus Kristus kono matatiop hapor siyaw tay sopola na niyodjar di manang naa sopola ala ni hahipason sopola ala ni akka hamoraon manang hagabion do akalan nasimay alay ang gohita konop gok hapor siyauta dopa ibana namang yung Moses ya turpukta berengota para siro hadu jahuba jadi manang sedia balga pedosata molo tabuat tu debata tu Tuhan Yesus Kristus tata tapi bana imana mangalehon hanguluani sesaun na dodosatay yung nangadong ngababalga hulo sakot manang geleng manang nabalga dihita ay hita no masura-suray balga hita masura-suray geleng alay ang goasi ni rohani debata dungulo hita berubah jana adong usaha ta berubah so bangsa Israeli nakingkan ola ni bereng dibayin ulok to bagay ikonarong do usaha na mamereng
Ikaw narong do reaksi ni ibana, kontak na, adong keinginan na mamereng, jala di bereng, gabi madum ibana. Gabi mate racun ni ulok, tulong api. Jadi hita pesongoni do. Kau narong do usaha sa diri, pajonok ko diri tu de bata, tutuhane. Asa mangulu hita, di bana. Jadi singot-singot ni hata ni debata di hita di bagasan turpuk taon no balga na kisya ni ngulu taon nunga di padaton jala di baga-bagahon ikom mangulu hita di hanguluan na sa liling ni liling na jadi di topade bataro hita ganuk marsada-sada noai macam-macam di songon dia panopaku songon dia panopamuna rap marsada-sada macam-macam doi adong do marhiti-hiti aka pergumulan, adong marhiti-hiti aka silas ni roha, adong marhiti-hiti aka parsahiton, adong marhiti-hiti lam meragam di baturu di bata asa boha asa menuju hita tu dalan hati koran ni di bata jala mangulu di hanguluan nasa liling ni liling nai alain no balgas yani tatatak ma Tuhan Yesus Kristus jala tahanguluon ibana di ngoluta. Amin martangiang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di banua gijang maulianti Tuhan tinggad do basam mengajar-ajar hami manutur hami asanggia le Tuhan mangulu hami di dalam hati romi menuju Tuhan nguluan nasa liling ni liling nai sogot di paingok hatam hami semeragam doa oleh Tuhan di baheko Tuhami mana yang akan pergumulan mana yang akan lasin roha bui masai di tonga-tonga yang ulu nami di paluasoy oleh Tuhan asalam tanghami asalam gonop gugu haporsion nami tuho Tuhan Jehovah di batama nami nang hatampe paingoton hami molo mardosa hami hutatap hami maho hima anakmu Tuhan Yesus Kristus namanesa dosa nami jala perguguan ni tod di perbadia mahami asa unang be mardalan di haholomoni asimarohama leja huba tuhoma hupasata misaluhuna perdalanan ningulu nami ulau nami namarragami nang akasisolhot nami keluarga nami akayanakon na daw na jonok siyan hami ramoti nasida dingulu nasida paso-paso nasida di akaulaw nasida alusi akatang yang nasida Tuhan asanggiat marlas roha nasida pasangapon guarmo nabadiyay mulo masa pepergumulan di nasida toktong matugutugu nasida unang tersuladit unang mardalan di hahulomon ale mardalan marapa dohot hami di hatiuron nasian hoy si marohaman li jahuba jalo matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin maridde mahita.
Jehovah ama namin na marhabang sa di banua gijang. Mauliate si tutudo pasa rohan nami toho ali Tuhan. Halaboy hami marpungo di bagas joromon ali Tuhan. Boy hami sian hinganan nami be Tuhan, boy hami marpungo di bagas joromon ali Tuhan. Tungdo sian asin ni rohami ali Tuhan, di leoko di hami hai pason sian ari-ari nang salpo ali Tuhan. Boy tari parhami sahatu stadarion ali Tuhan di bagasan hai pason. Mauliate ma Tuhan, nunga tung begi hami sian hatami Tuhan, iman na pinasahat ni naposomi Tuhan. Ahape Tuhan akan namasa di ngulu nami ale Tuhan, silas ni roha doh aka pergumulan ale Tuhan. Nabui Tuhan patang haporsiaon nami do Tuhan, asa hodo totong haporsiaon nami, hodo totong sihutono nami ale Tuhan. Unang paluas kami Tuhan, gabe luasi marungutungu tali Tuhan, alai setotong mahami Tuhan, totong mengucap syukur Tuhan di setiap aka silas niroha nang pergumulan na pinasaha mi Tuhan mi Tuhan. Tuhan ama nami na marhabang sa di banua gijang, martangiang dope hami totong Tuhan, mauliate Tuhan di pasaharohan nami, di hakahami Tuhan, ianak ko na pinalohomehomu Tuhan di hami, sudi Tuhan aka ruas ni huriam ali Tuhan, sian na met-met ali Tuhan, Nema Tuhan pagudang-gudang Tuhan di bagasan las ni roha le Tuhan asa totong na sila di bagasan hai pason. Mula dari persikolaan ale Tuhan lema bisuk na siya kuy Tuhan asa marbisuk na sila totong Tuhan dinalaw mangihutan aka parsiajaran na le Tuhan. Nang di bagasan nang di akanong dewasa ale Tuhan naung jonok aka tikina Tuhan yang dakot roka pale Tuhan totong mahupasatu tangam le Tuhan. Napos dorohan nami Tuhan, nahodo Tuhan, Tuhan mengirim aka rokap Tuhan na siap kuale Tuhan, asi maroham Tuhan, upasah ma Tuhan tang yang nami tuhuale Tuhan, Tuhan namar ningo do pehami totong ale Tuhan, disada ama nihuriami ale Tuhan, naung dialapmu di ari naung salpo ale Tuhan, tu pasatami tu tangamu ale Tuhan, parguguy ma Tuhan aka keluarga tarlumobi di inang borusiani para le Tuhan asa totong margugo na sida di hatu-hatuon na le Tuhan dinalaw paborhaton amanamyon na le Tuhan masugot tu inganan parsatokinan ne mauliate ma Tuhan satokinay nang marsirang mahami siyan punguan namyon na le Tuhan ala yang wasini roham tung nasosal pudo siya kami le Tuhan totong ma Tuhan ho na mga ramoti hami dan ninalaw mula pehami sa tokinay tingan na namibia le Tuhan homa na mangingan na mangiring-iring na madongan ni hami Tuhan asabuy totong hami di bagasan hai pason rapdo aka keluarga Tuhan di bagasan na mga lagugo hami di borngino na le Tuhan mauliate mo pasa rohan nami tuho Tuhan olan marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amen. Sa
tangyang mahita. Jehovah na puji pasangap kami marhiti anakmu Yesus Kristus na di surga. Dihamalati haranami Tuhan. Burupe kami memuji pasangap poko marhiti pertangyang sehari saminggu di huriam. Di bagas joro naksoni di bagas nabe akaruasmi. Tuhan dia sini roham doi saluhutna tuhami jalaboy hai mak jaloi boy hami tutu marhahi pasok mata perdagingoni lama muji pasang pokok talemu bima di bagas borngenot Tuhan nungatari parhatam marhite naposom ima asa unang barmungut-mungut hami Tuhan dingulu nami sudena siapa moto ambo Tuhan dingulu nami ilas niroha hamaolon na tiur na holom na porsuk dohot akan na asing Tuhan ido haporson nami jala ido Tuhan na haporsya hami siakko unang nyat serrohanami songon hadagingon gayboy hami tutumad dele yak kagulmi ningolu tuk pemaragam marmacam narotu hami diganup ima ruasmu na adong khususna nama kaporseho ale Tuhan terpuji maho Tuhan huwag kami ditang yang nami di bagasan borngenon takas do Tuhan huwag hami tutu barita ima dialap ho tulak bungmu inang nyona pa ditanami siuta barat boru aritonang Tuhan tung songkot dero hanami di hajol maon dialap po inangi tulak bungmu sehoma nama dauni mangapuli amanami dohot yanak konna dari tinggal hot Tuhan tung bocado pakilala di perdagingon talmubi mana posomi na toktong dope mangula diak kaulaonna na pinasahamu sehoma perguihon Tuhan yalalean habengeton haserepon di nama sai naksoni anak konna Tuhan saya parmudu-mudu marhite asiniroham ima marhite naposomi asi marhamal Tuhan wa kami tangyang nami bagasa bornginon jalapo songosada ama siar rosmon Tuhan narodo marah tutu gabe jalapo tulak bungmu pecah tutu pakelalan ni inang nami burusiani parnaksoni akan akonna asi rohamal Tuhan sehoma namangapuli nasida jala di jalo nasida marhite asini roham akan nama satu nasida asaboy nasida Tuhan memuji pasang poko marhite akan nama satu nasida Tuhan asima rohamal Tuhan naksoni bukan bertangang nami ruasmu akan nama sahid sehoma nama masu-masu ima akan mangurus habengeton haserepon dohot hasabaron saya patongom ma dinasida marhite todim mangula di pamatang terlembumi ma partot dion nasida wakantang nami akan aposom may bagas na kaparsahitot dopena amang nami situasi hapurba saya dauni ma amang nami tungrope songgop sahit tuhoro ham ngalu-alu horo natuk peluahon nasida sian parsahitoni asiro hamale Tuhan daun yakenang nami dapat ture-ture dosa kena konna di amang nami situasi hapurba asaboy nasida marhabenge itu pai mai mamakirim di hapur seaon naik sepasa atau mutu nasida maksoni di pembelihan amang nami situa ahu tapea sepasu-pasu ma aka obat na pinatubani dokter makorhot hamalumon asaboy beraktivitas songop biasa amang nami nang amang nami situa sitorus burmanurung toktong luwag kami tang nami Tuhan o matoktong namaliak gugunet baru yamang nami asaboy maluay ba na siya parsahitoni naksoni nang nami pe burmanurung saya homaliak gugunet baru doh haserebo na bengeton na bature-ture amang nami di hatoton na Tuhan nasi maroham luwag kami totong naposom imam nami situa pakpahan natong dope di hagalion perdagingon di hatoton na Tuhan dan dimasa doh ora toktong nabuy maliak gugunet baru nasida asaboy nasida di hakatu atau nasida tama mehon akka hatanauli na dinggam marhiti hatam tuakka pinopar nabi
Tuhan, huwag kami ditanggang namin di baga sa Poronginon. Terpuji maho di sudi ruasmu. Senamek na magodang. Dohot akan atoras. Sepasu-pasu ma saluhu na Tuhan ramoti. Akan akon nami. Jaka permianan namek jaka persikola. Saya ringgasam benda sida. Asabuin na sida matjal habis tarang habis suhon. Marhite akka persiajaran. Naksoni akan melalui kareju Tuhan. Patongon. Akka perkarejuan na hubbar. Pakatalenta na di pelajari nasida. Dilepas pasu nasida. Boy nasida margugum habis sukon. Lau berkompetisi. Lama liak kakarejo na masa saunari. Manipe Tuhan kena nanang marasohotan. Makirim nasida. Lama muka ka parsaripion na baru. Sehonga patongon akka longas saripion nasida Tuhan. Anggotot di nasida tuktong girgirdo. Mengalu-alu jalan merhaporusat Tuhan. Saya patongon maka rokap di perdagingon nasida Tuhan. Tuhan nasi maroham dihami saluhu na ruasmon. Nana idia pihami tutu na daw na jonok maluliak kangulu-ngulu. Paso-paso mami saluhu na pas-paso kolon nami. Mokorhon ngulun dihami noni naksongoni. Asa adong si hamalat nami tuadupamu na berjai. Hitung-hitungan ngulu nami nang di ruasmon. Terpuji mah Tuhan di bagasa Poronginon. Pasatami do daging pamatang nakto dinami tuho. Oma mengaramoti hami Tuhan, napiak kami di bulan nami, jagai hami Tuhan. Padahal siak kami akamaran di pamatak perringon nak pertudion. Jala padahal siak kami pangujunan. Asa tok kami bui marhais pason. Jala dungo tu hari marsugut, tu hari hancur sebatau mutu hami. Palos hami maketik kina di basa-basa homi. Asa bui hami tutu manggulmit khobar tu menroham. Asih maroham oleh Tuhan. Akan nama sapanahis saunari. Tung maserongom do Tuhan. Siapa mau tahu harus tahu nai. Terlumui ma akaparian-parian na baru. Yakar parbinoto. Nari patol haus nasida marhite akabarita-barita. Alai tu horo hami haporusan. Na horo natuk mapui pasisi honi marhite asin ram terlumui ma babadiomi. Tuhan na porsero hami nang na humamu hami. Marhite akapanahiti. Sana sinur hamle Tuhan jala pamotamu. Saya berbisuk maka napistar. Lau peringgat to nakana hobar tu vaksin sabu tutu masih bantuan masih tolongan sama-sama negara asabu sudah Tuhan dipaksin doh dengan jala masih si matutu pirusi satonga-tonga ni asianganon. Terpuji maha Tuhan. Dia kehagalion nami tutu perdagingoni sipataul hami tutu manglaosi aka hatam na badiai nasi rohamal Tuhan urasya kadosa ro palason nami merupuk kami terluwi merupuk ko asa anggiatnya Tuhan marhite nang diarasi hodosa ro palason nami tamahami majalo akka paspasum jala tamahami memuji pasang pokko hitung-hitungan ngulu nami asa toktong di pasahat to Tuhami. Tuhan om matangi yang ilhirik no pasah tami. Olam mangasahon gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asih maroham ni hami. Amin. Soul
martangi yang mahita. Ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haruruan ni salut sileho-leho na dinggan, do nasa ulibasa na malutus. Upasat tami masin na lahom ito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di julom, paso-paso may jala ramoti, asa parasi ang hami pilihanon, pati bulhon harjam mo itong atongan ni Huriam, do di portibion. Buhay marwa nami marhiti-hiti to dim, asalam tadahami gudang ni sileo-leo mito hami, asalam girgir hami madok mo liati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami, amen. Rap hita mangido di tangiang aliyaman nami, aliyaman nami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo. Si saut malam meroham di botungon son na di banua gijang, leo matuhami serohang uluan siapari. Sesa madosa nami som panesa nami, idosa nilongan na mardosa tu hami, unang hami tu giyot tu pangunjunan, walua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajao, dot hagugon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asinirwani Tuhan Yesus Kristus, totolong ni rohani di bata amata, dot persauran nito di perbadia ma, na mga ramoti, dot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita.